Sastra orang kéto, adi bisa kéné, adi bisa kéto. Élingang pisan. Dalam sebuah tatanan berbudaya agama punika wénten ring sajeroning sastra agama maosang diksa, sakti, désa, kala, tatwa. Niki pegang dulu. Sehingga ketika kita pulang atau selesai mendengarkan Dharma Wacana punika, ngerti raga paham. Diksa punika tujuan dumun. Nak muda niki. Napi unteng ring sajeroning margi puniki? Diksa dumun. Sakti punika kemampuan. Mampu ten iraga jaga pacang mengimplementasikan daripada tujuan iraga. Tiang dot dadi pemangku. Tujuan tiang dadi pemangku. Harus uning ring sajeroning Kusuma Dewa Sangkal Petak. Sakti kemampuan ngelah sing iraga bakat dan minat dalam mengimplementasikan Sangkal Petak Rariangga. Diksa, tujuan, sakti, kemampuan, désa, sima. Di mana tanah dipijak, langit dijunjung. Tan dados nganggoang kita. Nggih, wus sapunika kala dedauhan, ala ayuning kanang duasa. Harus dijalankan, tan dados sinta landep ukir kulantir, dija nginep ditu. Tan dados andam promo, karena kala dedauhan. Ya, diastun nak dadi bayah ban manten, kemudian sing dados, kemudian kan kuasa perang bakat, ya. Sapunika, bagaimana kala nika dedauhan. Nah, yang paling terakhir adalah tatwa. Tatwa punika tetua, madasarang antuk sastra. Sastra punika sampun jelas. Satu tambah satu sama dengan dua. Nika sastra. Sing kemawon élingang, sastra punika wénten taler dua bhinéda tanpa sastra. Sangkaning wénten kabaos sruti smrti. Sruti punika wahyu Tuhan, pawisik ditulis dados smrti, dados lontar. Bahanné lontar. Dumun lontar wastané. Bahanné lontar. Mangkin bahanné kertas. Wastané napi? Daftar pustaka. Mangkin pun maju nggih digitalisasi, handphone, laptop, Google, suksemané pateh. Dagingné pateh. Ya, ingian punika wantah pengetahuan. Pun, nah, ring sajeroning pamargi sastra puniki baku. Yén nyatuang pemangku Sangkal Petak Rarianggon Kusuma Dewa jelas niku. Yén ngraosang banten yadnya prakerti lontar tarpini ini jelas. Yén ngraosang indik masalah gegamelan lontar aji gurita, lontar prakempa jelas. Sakémaon kenapa implementasinya bisa berbeda? Karena désa. Désa punika ten lepas kapining sima. Sima punika ten lepas kapining aguron-guron, kebiasaan-kebiasaan. Nika yang sering terjadi arban tukar. Kéngkén né mangkué benehné nyalanang malu bantené, pembersihané di Penimpugan, kemudian di Surya malu. Atau sebaliknya. Karena sapunika, kemudian benehné bia kaon malu, kemudian Durmangala dumunan. Dan sering terjadi arban tukar. Karena terpaku dengan sastra. Élingang pisan, sastra punika satu tambah satu sama dengan dua. Ketika sastra punika tidak bisa disinergikan dengan sima dresta, asapunika tidak akan tercapai keharmonisan. Élingang. Nika dasar mawinan pamargi sakadi mangkin puniki.